Merhabalar, bugün birlikte tuzlu bir kek hazırlayacağız. Mısır unu pırasalı bir kek. Yapımı oldukça kolay ve un kullanmıyoruz bu tarifte. Mısır unu kullanıyoruz. O yüzden gluten tüketmeyenlerin rahatlıkla tüketebileceği bir kek. Şöyle malzemelerin üzerinden birlikte geçelim yapmaya başlamadan önce. 700 gram kadar pırasam var. 1 su bardağı yoğurdum var. Ben bir kalıp beyaz peynir kullanıyorum. O kadar yoğun bir peynir istemezseniz yarım kalıp da kullanabilirsiniz. Ya da beyaz peynir yerine dil peyniri kullanabilirsiniz. Cheddar peyniri kullanabilirsiniz. Yani bu değiştirilebilir bir malzeme bu tarifte. 2,5 su bardağı mısır unum var. Eğer biraz cıvık olursa hamuru ekleme yapabilirim. 2,5 su bardağı ile 3 su bardağı arasında da gidip geliyor mısır unu. Bir paket kabartma tozum var. Biraz pul biber kullanacağım. Lezzeti bir çıt yukarı kaldırıyor. 3 tane yumurtam var. Bu tarifte zeytinyağı kullanıyorum ben ama isteyenler tereyağı da kullanabilir. O zaman tereyağını eritmenizi tavsiye ederim. Şimdi yapmaya başlayabiliriz kekimizi. Kekimizi yapmaya pırasalarımızı kavurarak başlayacağız. Pırasaları mümkün olduğu kadar ince keselim. Hani pırasaları yaparak başlayalım ki çünkü pırasaları kekimize sıcak ekleyemeyiz. Siz o sırada diğer malzemeleri hazırlarken pırasalarımız soğur. Pırasalarımızı zeytinyağında kavurduk. Soğuması için kenara ayırdık. O sırada kekimizi yapmaya başlıyoruz. İlk başta kuruları karıştıracağız. Kurular derken mısır unu, kabartma tozu ve pul biberden bahsediyorum. 2,5 su bardağı mısır unum var burada. Bunu şöyle bir ekleyelim. Hemen arkasında bir paket kabartma tozu. Pul biberi isteğinize göre koyabilirsiniz. Ben biraz sevdiğim için biraz fazla koyacağım. Sonra bunu güzelce karıştırıyoruz. Bunları bir kenara alıyorum. Yumurtalarımızı çırparak başlayacağız. Burada önemli olan nokta yumurtaların oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yani kekimizi yapmaya başlamadan önce malzemelerimizi bir yarım saat önce buzdolabından çıkaralım. Çırpıcımı da alayım. Bir su bardağı yoğurdumu ekliyorum. Homojen olarak birbirine karışana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Çırpmaya. Üzerine bir su bardağı zeytinyağı koyuyorum. Kurularımızı ekliyoruz. Kurularımı ekledim. Şimdi kıvamını göstermek gerekirse şöyle oldukça yoğun bir kıvam. Yani spatuladan düşmüyor. Şimdi buna pırasalarımı ekleyeceğim. Dediğim gibi pırasalarımı soğuttum. Oda sıcaklığına geldi. Peynirini de ekliyoruz. Kekimizin harcını hazırladık. Pırasayı ekledikten sonra pırasa hafif bir suyunu saldı. Spatuladan şöyle daha kolay akar bir hale geldi. Şimdi fırın kabımı alacağım. Ben bu kekte yağlı kağıt kullanıyorum. Çünkü hafif yapışan bir kek ama evde yağlı kağıt yoksa bizim jömize etmek dediğimiz bir tabir var. O da şöyle oluyor. Kalıbın her yerine gelecek şekilde kalıbı tereyağı alıyoruz. Tereyağı sürüyoruz. Onun üzerine unu koyuyoruz.
ve şöyle sallayarak o unun her yere gelmesini sağlıyoruz. Fazla gelen unu da alıyoruz. Ama dediğim gibi ben bugün yağlı kağıt kullanıyorum. Şimdi şöyle güzelce yağlı kağıdı koyalım. Ve üstünü güzelce düzleyeceğiz. Kekimizi fırın kabına aldık. 180 derece önceden ısıtılmış fırına atacağız. Kekler bazen fırınların bir kısmı daha fazla pişirebiliyor. O yüzden 20-25 dakika sonra şöyle fırında bir çevirmek gerekebilir. Şimdi fırına atalım kekimizi. Kekimiz pişti. Benimki fırında 50 dakika kaldı. Kabım derin olduğu için biraz tahminimden daha uzun sürdü. Yani bir kekin pişme derecesini etkileyen birçok etmen var. Her fırının randımanı da aynı değil. Şimdi benim fırın kabım derin olduğu için süre uzadı. Yarım saatten sonra kontrol etmek gerekiyor. Üstü şöyle hafif sertleştiği zaman zaten kekimiz olmuş demektir ama daha kolay bir yöntemi var. Kürdan testiyle kekin pişip pişmediğini anlayabiliriz. O da şöyle. Kekin tam ortasından kürdanımızı batırıyoruz. Temiz çıkarsa kekimiz oldu demek. Şimdi ben bunu buraya alıyorum. Ondan sonra da yağlı kağıdından kurtarıyorum. Orada afiyetle yiyoruz. Kekimizi fırından aldıktan sonra ben oda sıcaklığına gelmesini bekledim. Çünkü eğer sıcakken kesersek kek hamurlaşır. O yüzden kesmeden önce oda sıcaklığına gelmesini bekliyoruz. Bu keki başka malzemelerle de yapabilirsiniz. Pırasa yerine yeşil kabak kullanabilirsiniz, ıspanak kullanabilirsiniz. Peynirde değişiklikler yapabilirsiniz. Beyaz peynir tüketmiyorsanız eski kaşar olur, Kars gravyeri olur, dil peyniri olabilir. Farklı otlar ekleyebilirsiniz. Yani aslında tamamen o kısmı size kalmış. Kekin dokusuna gelecek olursa dış kabuğu hafif çıtırımsı, içi de yumuşacık bir kek. Peki kek yaparken biz nelere dikkat edeceğiz? Malzemeleri mümkün olduğu kadar oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Çünkü o zaman daha kolay birbirlerine homojen şekilde giriyorlar ve kek daha kabarık oluyor. Ben tatmak için sabırsızlanıyorum. Umarım siz de denersiniz. Afiyet olsun.